ngakhuleka inkosi udingana khuleka inkosi ixexwayo inkosi Dinizulu nayi inkosi siyamethula umntwana wenkosi inkosi ekhona manje okaMzilikazi kaMashobane okalobhengulo wamawaba ubulelane inkosi yakithi inyathe emnyama ubejwaqele ehlathini amanye amakhosi ethombele ezindlini ulanga limdondoze elaphuma endlebeni endlubu selize laphuma yebo kwenyama sibonile iphuma entabeni ezimbili iphuma emanxebeni laphuma lahlamkhonto boJacob umuntu ehlezi phakathi kwesabalo kuligagula ibizo lenyama elimabizwa sempu kabazeni mandebele khanele enkanyamba emahlule yebo ngiyakolanga chamsele ngemva kwekhulu leminyaka unzi yakithi endinaneni ethi siguqile egabeni lakithi elimagabela amhlophe sayithobela inkosi ezidala sesidlazumile kube kanti kuyasila umnqabelo wabantu yebo kumunye amanzi abephuma ezimbotsheni zibe zingozomzingwane uma engakanompethu uye ngentaba ezimbili uye ngunjelele waye ngentaba zikamambo elahla mkhonto intaba ezixoxa izindaba njengabantu sehlulwa ukuqhawulana intaba simaduka kithi yebo komthwakazi siguqasikazi gode obingele ngembango ungasiwa sembangweni lomsindo bophathisa ngani baba semadojeni laba selusungu bayaxokozela inkosi kadonga bathi ukhozula unjani olungadlula amaphiko ngobe zilizikosi ziyavula amaphiko lomsindo into eprokhosi xokozela amakhe esihlalo lo yihlo omkhulu baqhogeleka ezinyembezi zamadoda okuya kuzingeliswa ngomshiza ingeloko umthwakazi amavaka nemnqolo bazobaleka babhangazele hawu inkonzo bayivumile uthe nxa usubuya bakufanisa lenkhulule yona ibonakala ngezinyembezi khwezela didi umshayi wezinyoni owaya ngentuthu yabonakala iphuma ngesihlothi ebabambeni kodwa kamela sangoma esiphasele emoyeni ngulezwe ngomoya ukuthi ka udlala ngesikhwebu abakomthwakazi abazingeli bakho badukele ngomkhondo bayisithunzi sakho umqunga salise sivuse emdala imzila ibona amanqa seshamayile kugodlwa zazo wageja umgodi kumbe samadina ngezisilo ziye zinkosi yosela kwasithekeza qeqe ngoba begididula ugodwe ingcwele ndala ukhithekeza qeqe bayethe ndaba ezini bayethe wena ohlala Salibonani Mashabe Zulu. The date is 2 April 2026. Isikhathi ngo-10 o'clock. On yet another very historic journey yakwaMzilikazi, inkosi yethu uBulelani kaLobhengula, making the journey ukuyohlangana nesizwe sakwaZulu. Nkosi, namba abantu bakho. Kamako. Ngibingelele Mahlabe Zulu amahle. Such a historic day, the day that the Lord has made. Indlela eqhakatheke ngayo le mini lena. Not only for isizwe sikaMthwakazi kodwa ngisho imbali eSouthern Africa ngoba siyoku embarka onomsebenzi omkhulu phakathi kwezizwe ezakhiwa nguShaka loMzilikazi. Ngiyazi imbali, we'll keep you posted. Kodwa hayi kuhle, siyabonga Mahlabe Zulu amahle. Uqophile umlando. ngisho ngibona naye Sawuqopha umlando. Hayi uphelile mba. Qopha umlando. Awu. Yeah. Alright. Ndaba ezitha lufikile usuku. Nazoya. Kamako. Yeah. Kamako. Mantu ngoba mdletshe bosichaba umthubandle loBhengula Mzilikazi bamashobana amazikole. Yeah. Thina ke sizithunywa zamadlozi noThixo wethu. Ingoma lezi azilethwanga ubulelana, zilethwanga umkheso. Hayi. Zilethwe nguThixo, zilethwe amantungwa asizalayo asibeke nomhlaba. Sithunywe nje sithunywa komageni ukuthi umathi umlotha sihlanganise izizwe. Sonile namhlanje. Sizobonga futhi njengomthwakazi ngoba isizwe lesi sikhulu singaka sikaMzilikazi sakhiwe ngezinkomo eziphuma kulomhlaba lo. Njalo ke sizobonga lapha. Sizokubonga nje senze okuncane ekusitheni ngasese. Umcimbi omkhulu sizomenza kodwa kwamanje nje Kamako. Kamako.
moya. Sahlabe izulu amahle. Siyabonga. Inkosi yasijabula ngamandla ilesiwe simnyama ezahlatshwa ngezinti zomkhonto ilesiwe simnyama ezahlatshwa ngezinti zomkhonto Shia shishi ngamandla Shia shishi ngamandla Shia shishi ngamandla Zia shishi ngamandla Wakuhle bakwethu. lapho kungemungu kungomtholo umhlambana vula umlilo lapha edulini ngokuba somantshoma ebo belungele emane bathi inzima lemnyama engaphendi baziwe abezimnyama bengadelane Ukhosi. Wena wethu. Bayethe. Yabezitha ungivungela ukuthini kona lomsebenzi ophongodo soke banatamba Awuchazele mkheso. Bayethe. uyayibona Bayethe. Okay. Sol. Yeah. Bayethe. Yeah. Okay.
Alright. Kalon. Siyajabula kakhulu ukunyathele namhlanje lapha. Ukhuluma phambi kwethu mhlawumbe. Fana nami. Usadumisa sabona. Paula Mkhezo. Inkomo ekhale emganeni izinto zonke zizwile ukulila hlanga lamakhosi wena wendlovu Wayethi.